พันใบจากเหมือนพันคุรีอ่ะเราเลือกได้จะเอาแบบเข้มขนาดไหนนะผมชอบเข้มๆไงแม่งพันเป็นซิก้าเลยจริงๆผมพันเป็นบุรี่จริงๆคุณแบงค์ผมพันเล็กๆไปนะแต่แบบอะไรวะซื้อเดียวก็หมดแล้วมันไม่ถึงใจเพื่อนผมมันพันมันยางบุรี่มันพันเยอะใบจากไม่เป็นเลยคุณแม่มันพันแม่งยังเป็นซิก้าเลยผมบอกไอ้เหี้ยปอดมันทะลุแน่มึงดูอย่างเงี้ยผมนั่งขับอ่ะมันไม่ถูกพันให้อ่ะมันบอกมันพันใหญ่แล้วมันดูดอะปูนมึงดูดให้หมดนะเปลืองมันก็ถือดูดจิบเบียร์ไปอย่างนั้นอะมันก็ไม่วางอะสุดท้ายดูดไม่หมดมันบอกว่าโอ้โหเราแสบปอดผมบังคับมันเปลืองรู้เรื่องมันพันไม่เป็นดูแบบมันไม่เคยดูใบจากผมให้มันลองใบมันบอกว่าใบจากแมงแบบร้อนมันเป็นสมุนไพรมันมีแบบเย็นผมเอาแบบเย็นให้มันดูดมันบอกโอ้ยกินใจผมบอกดูดให้หมดนะไม่พันเดือน19เลยแล้วบ้องใบจากมันเลิกคุณแบงค์บ้อง19ชัดๆผมว่าถ้ามึงดูดให้หมดไม่ต้องแดกเปลี่ยนต่อที่ไหนได้ไหมมันบอกกูปวดปอดเข้าขอร้องแต่นั้นมันเข็นใบจากเลยผ่านเองช่วยไม่ได้แม่งตอนเห็นมันพันอะโอ้โหบ้านมี2,000ใบจากนี่เหรอถามจริงSave these for the trail. เยอะมากแต่แม่งเชือกประมาณ1,000 กว่าอันหมดแล้วเหลืออยู่ประมาณ600เองคุณกล้าว่าไงนะเชือกหลังๆใช้เชือกเยอะคุณแบงค์เชือกเป็นพันใช้ไม่พอเลยอะตอนแรกเชือกผม1,500แป๊บเดียวหมดเชือกนี่มันเอามาจากตัวอะไรแล้วนะทุกตัวเลยคุณแบงค์มันจะดรอปได้อย่างละ1ถ้าซื้อร้านค้าเท่าไหร่5 บาทใช่ปะไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูลองเข้าไปดูโอ้ยปิดนั่นเลยตอนนี้เปลี่ยนอุ้ยคราวนี้ผมไม่เข้ามันเงี้ยเปลี่ยนนี่นะดีจ้าคุณแบงค์เปลี่ยนอันที่ใส่ลงไปเลยเป็น3 เทราไบต์เลยพอในเครื่อง1 เทราไบต์แม่งรองรับ8 เทราไบต์อะคิดดูที่เกม
กาเน่ประมาณ50 เกมเต็มอ่ะ2 เทไบต์อ่ะในเครื่องมันอยู่อ่ะ50-60 เกมในเทตีตอนนั้นที่มันในเนี่ยให้ดูในเทตีมันอ่ะว่าผมเกมอะไรบ้างอ่ะโอ้ย8 เทไบต์แม่งไม่นอกไปโอ้ยจะเล่นทันหรือเปล่าเล่นเกมเดียวเขาให้รอดก่อนถ้าเทตีจะมีเทThat silence? No? Fitting name you got there.เฮ้ยมึงเห็นได้ไงวะมึงทางมึงเจาะเกาะแล้ว All right. What now? You wait, that's what. Take a seat at the campfire and rest. When night falls, we'll talk. At least I'll have a fire to keep me company. How nice of you to finally drop by. Our purpose this night is to crash the Focus network. Yeah, tell me the part I don't know. มันแพ้ไฟนี่มาสักที How? For starters, you'll need to infiltrate the Eclipse's main base. Wait, what? That's right. Fortunately for you, I brought you round to the back way. It's right through that crevice. Once you reach the base, you'll see the objective. A derelict tall neck that's been extensively modified. Climb the tall neck. Grafted into the top of its disk, you'll find a module of sorts. Destroy that, and the Focus network will crash. So you were part of the Eclipse. I've never been part of anything. I serve my own interests เนี่ยผม always. ลองเอาธนูเฟืองยิงประตูเนี่ยพอเลือดเหลือนิดเดียวดูดิ It is จะ the เจาะ case เกาะ that อะไร I assisted the Eclipse before I sensed the โอ้โห threat เขา they มี might 18 become. โคตรกาก It was a mistake that I'm doing what I can to correct. What sort of assistance did you give them? Head through that crevice, Aloy. You have more important things to do than ask questions. Let's see what's through here. Corrupted machines. Patrolling with guards. More like soldiers. Held in reserve for a war yet to come. You'll have to get past them. This is the easy way in? The back way. I didn't say it'd be easy.
ก็เริ่มจะใช้หมดแล้วแม่งธนูเริ่มเยอะคุณแบงค์ไม้เริ่มแบบหมดเร็วลูกธนูอ่ะ พยาบาลข้างบนคุณแบงค์ใช้ได้กี่อันนะที่เป็นรูปพยาบาลหรือว่าที่เราเก็บสมุนไพรได้อะ อันเดียว มันคุณแบงค์ไปอัพนะหลังๆมันต้องจำเป็นต้องใช้เยอะนะผมใช้พยาบาลได้3 ช่องอะคุณแบงค์เป็นรูปพยาบาล3 ช่องเลยอ่ะ แล้วเราอัพยังไงอ่ะ3 ช่อง ฮะอัพคุณมาที่สกิลคุณแบงค์บอกฝั่งขวามือที่เป็นรูปดอกไม้อะคุณแบงค์ อ๋อ เนี่ยผมบอกของกล้องตอนแรกของมองก็ไม่รู้ ก็คือคุณแบงค์อัพเต็มแล้วใช่ไหมสมมติอัพแค่เสือไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเพิ่มให้ช่องหนึ่งออกมามันปันแค่3 ช่องเลยนะตอนนี้ใช้ได้3 ช่องเพิ่มเลยไม่ต้องเปลืองเลือด เออ ตอนนี้ผมอัพสกิลวิ่งเงียบอ๋อประตูมันจะแบบว่าที่เราวิ่งประตูจะเห็นเลยนะไอ้พวกเราวิ่งเงียบขึ้นเรา Handy. Keep that for later.
คุณแบงค์ทำไอ้เควสวงกลมหมดอย่างอะได้ ยังไหม เยอะนะ เหรอ ขึ้นที2 เวลเวลหนึ่งประมาณนั้นก็คือขึ้นเวล1ปุ๊บแล้วมันจะเพิ่มช่อง EXP ประมาณ2 ช่องอ่ะกี่หมื่นไม่รู้ว่า20,000มั้ง โอ้โหนกยังเห็นได้เหรอเก็บโดน Explosions in the distance. Pay that no mind. Doesn't concern you. เฮ้ยไอ้เคยังไม่เห็นกูนั่งสิ cover สิเฮ้ยมึงวิ่งไปทางนู้นเฮ้ยนั่นไงเฮียเอ้ยไม่เห็นคุณแบงค์ไอ้เคหนักกว่าไอ้ตัวตุ่เยอะด้วยเดี๋ยวไอ้แบงค์เจอหน้าเก็บตังค์ได้กี่บาทแล้ววะถ้าจะซื้อชุดม่วงอะต้องประมาณ1,000นะ1,500อย่างเงี้ยเก็บตังค์คุณแบงค์โอ้โหถ้าคุณแบงค์ได้ชุดม่วงมาโคตรง่ายเลยอ่ะจะแบบว่าชุดมันจะอึดขึ้นแบบตีไม่เท่าต้องเอาชุดที่กันทุกท่านะ โอ้โห มีคุณแบงค์มีขายที่เป็นรูปทุกท่าแบบเวลาคุณแบงค์เจอประตูก่อนก็จะจับท่าต่อยเยอะจะลดน้อยลงแต่ชุดที่บอกว่าดาเมจชุดไฟเต็มอะไรMade them soon enough. เ
ค์จะซื้อนี่ไหมล่ะไอ้เบนฟิลตัว DLC อ่ะจะวางจำหน่ายแล้วนะแต่เนี้ยผมลังเลว่ะคุณแบงค์ถ้าคุณแบงค์ซื้อ DLC ผมก็ซื้อครับผม Party, little plant. วันตอนไหนวันไหนนะ จำหน่ายประมาณ28อะครับ ใช่เหรอเห็นคุณอ้างบอก14นี้ 14เหรอเดี๋ยวผมดูปฏิ Getting ทินก่อน close now. ปฏิทินเกม Head for that ridge. The tall neck's just over this ridge. You'll see it when you reach the top. Now be ready to act fast. You need to get in and get it done before they raise an alarm. Here we go. ปฏิทินเกมเลย You getting this? I see the legs of a tall neck down there, but no tall ทิศ neck. ปีใช่ทิศปีนี้คุณแบงค์ The transmit has been moved. Check down the ravine to the left. Only place it could be. คุณแบงค์ซื้อผมก็ซื้ออ่ะ Insider knowledge. ซื้อสิ Explosions. Great. You got exactly Oh, one yeah, shot at this that's thing the going, game. so spare the sarcasm and make it ใช่ count. แต่ You see that ซื้อเท่ากับ bridge? ซื้อโอเวอร์วอตเลยนะ Yep. ได้โอเวอร์วอตเล่นเลยนะ There's a rappel point on the เดี๋ยว side. ดูสถานการณ์กัน Way out. And these Eclipse troopers? Avoid them or kill them, your choice. แบบ The แทน blasting ที่ should จะเอา cover มา any ขาย noise ตั you ด make. 1,100เนี้ย Find the ผม tall ซื้อ neck นะ and เว้ย destroy the แต่นี่ module มัน on 1,600 top. อ่ะอย่างเกมเฟลรถ Here we go. อย่างเกมเฟลรถเนี้ยคุณแบงค์เราได้ต้อง5-6 เกมเลยนะ left his post to eat his fill. เก Needed มละ to 300 the ดูอ่ะ error of his ผม way. เกมละ300 เกมเฟลรถแล้วเกมแบบดีๆอ่ะได้เกมในเรื่องได้3-4 เกมเลยอ่ะ But take I must. ใช่ เดี๋ยวเชื่อว่าฮอยซอนเดี๋ยวมันต้องมี DLC มาซื้อตัวดีลักมา Not sure what อ๋อ that is. เยอะขนาดนั้นกระแสมันดีก็อาชาเยอะนะคุณแบงค์ อ่าไอ้นี่ผม เต็มอ่ะ ไอ้นี่ผมลงดันในไอ้ที่มันเป็นในแผนที่มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงิน เฮ้ยผมไม่เคยไปผมเจอได้สี อืม Someone here? พอลงดันนี่มันคือแมปใหม่แมปนึงเลยนะ ใช่ Heard something. เชือกอันละ5 บาทComplain about the food. If a rabbit is good enough for the rest of us, it's good enough for me. Down below. Is that a corpse? Can't think.
Is there fighting up ahead? No. It's a mining operation. So long as you're quick, it won't affect you. Oh good, another secret. What is this place? A distraction. There are several data points. Enough of this. I need to find the Tallneck. Yes, you do. Now push on. Would not have been easy to drag a Tallneck down this path. Why bother? โอ้ลงดันไม่ใช่แบบ Just find it and get to the top. Destroy the module and then get out fast as you can. Sure is a lot of blasting up there. Sounds busy. Busy enough not to notice you, let's hope. I see it. They've built some kind of structure. Climate. The sooner this is done, the better. I don't like this. It feels ก่อน wrong. ซื้ออะไรดี Everything here is wrong. Just get to the module and destroy it. ชุด900เองเฮ้ยทำรุ่น5เลยเว้ยนี่ดิเดี๋ยวดูทำมือใหม่ I see the module. Good. Now be quick. This is Hades? Aloy, this is not the time. It's a metal devil. Open the module's casing, now. Aloy, do as I say or all is lost. Entity has come here. Entity miscalculated. Entity cannot destroy me. I am beyond its reach. Maybe you are. But this isn't! Destroy the entity.ธนูสับสนมันเป็นรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปพิมพ์ครับ เวลายิงประตูแล้วมันยังไงนะ This looks มัน easy. จะสับสนว่าใครทำกูวะแล้วมันก็จะตีกันเองมัน Yeah, ต่อย you กันเอง think? What do you think I'm doing? Taking a nap? ภาพอะไรอ่ะ Keep running! No way. Yeah, you think? What do you think I'm doing? Taking a nap? Are you... Keep moving!
เจ๋งไปดูชุด Yeah, you think? What do you think I'm doing? Taking a nap? Keep running! Keep moving! Oh. Yeah, you think? What do you think I'm doing? Taking a nap? Great trail. This looks easy. โอ้โห แม่ง Almost ดัน out of โค it. ตรใหญ่ Are you อะ kidding me? Run, don't fight! Don't fight, run. What? Head left. เฮ้ย Got it. Almost there. The whole base is on high alert. Yeah, I noticed. Keep moving or you'll die. Watch out, more eclipse. Bridge in sight. That's the way out. I know. Rough going, but you survived. You knew Hades was there and you sent me to him? I won't deny I risked your life, but it was the only way. Now, with the focus network down, we can both get what we want. Access to the secrets of Zero Dawn. I'm past trusting you with secrets. Good. That means you're wising up. Trust is for fools. It shifts and crumbles like sand. A poor foundation for any partnership. But mutual self-interest, now that is a solid bedrock upon which you and I might build a new science of understanding. We both need answers, Aloy. And thanks to you, we're on the verge of grasping them. It's Sunfall. We'll speak again. You miserable... Damn him. If I could toss this focus and be rid of you, Silence, I would. But we both know I need it. Sunfall it is. And Zero Dawn. มันมีดำน้ำเหรอคุณก้า ไม่มีนะมีแค่ว่ายน้ อ๋อ
ต้องเก็บอะไรทำไม Might need that. โอ้ยอยากได้ว่ะถ้าได้ธนูสับสนมานี่ผมเล่นสบายเลยอ่ะคือผมยิงธนูดอกเดียวใช่ไหมคุณแบงค์แล้วศัตรูก็ฆ่ากันเองหมดเลย โอ้โห ทั้งคนทั้งสัตว์อ่ะCan't be too prepared. คุณแบงค์ใช้ชุดสีอะไรอยู่อ่ะ เอ้ยสีฟ้านะ Gotta find a way to override more machines. ได้บวกชุดปะได้ใส่ไอ้กลมๆนะ เดี๋ยวนะ ไอ้กลมๆอ่ะมันจะบวกชุดให้คุณแบงค์แบบอึดขึ้นแต่ถอดไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนเลยยืดมันถอดไอ้กลมๆออกไม่ได้ยกเว้นคุณแบงค์ต้องเอาสกิลตัวถอด ใส่หน้าต่าง Machines quick. โอ้ยโคตรเสียว เสียวตัวเลย ยัดแม่ยัดแม่ อะไรจะขนาดนั้น Gonna need this. เฮ้ย ตาย อีกนิดเดียวจะตายแล้ว You're not gonna be able to stop.
ออกมาสิออกมาสิโน้ตายหมดแล้วเย้โอ้ย มันกัดกันเองดีกว่าเดี๋ยวมันได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆจากไหนแบงค์มีอย่างอาวุธมีสลิงอ่ะที่ยิงตัวมันแล้วก็เอามาปักกับพื้นอ่ะคือได้เยอะนะคุณแบงค์ อ๋อใช่ผมใช้เหมือนกัน คือได้เยอะมากผมเพิ่งซื้อสีม่วงมาเนี่ย สีม่วงมันเป็นไงบ้าง อุ้ยมันยิงแรงไอ้ร่วงตัวก็ติดแบงค์เองอ่ะมีร่วงปกติมันไม่ค่อยร่วงคุณแบงค์ ต้องยิงหลายดอกต่อร่วงใช่ไหม ต้องยิงหลายดอกตอนแรกผมโคตรห่วยเลยสีฟ้าพอแบบหลังๆครับยิงแค่ดอกเดียวร่วงคุณแบงค์ผมดูดาเมจเนี่ยผมเก็บประมาณเมื่อกี้เก็บประมาณ2,000ได้ถึง2,000ขาดแค่ธนูมึนงงเดียวนะมาเก็บอะไรธนูมึนงงนะ ไอ้เหี้ยผมเจอบั๊กไว้เข้าไปในดำน้ำแล้วแม่งรอดแล้วมันไม่ยอมออกแล้วตายเฮ้ยดอกสู้มาทุกหมดทุกอย่างยึดแม่มาตายเพราะบั๊ก โคตรเซฟโคตรเซฟ โอ้แล้วต้องมาเริ่มใหม่อ่ะเฮ้ยชุดนี้วิ่งเร็วขึ้นว่ะ Okay. ใส่ชุดบางวิ่งเร็วขึ้นว่ะชุดเมื่อกี้ไม่โคตรอื่นเลยผมใส่เกาะจับดาวผมเก่งเฮ้ยมันน่าจะไม่เริ่มใหม่นะคุณแดงฆ่ามันไปแล้วทายแค่ฆ่าตามทางแดงนะ คือต้องมาเริ่มฆ่าใหม่หมดเลย ตามจริงเป็นเควสอ่ะ ใช่ เจอรอไฟเมื่อไหร่คุณแดงตีเซฟปั๊บเลย นี่ผมลงดันไง เหรอ Dust won't stop blowing. เย็บมาอุตส่าห์ผ่านแล้วเมื่อกี้ต้องมาเฮียอะไรวะเนี่ยกู ไอ้ลงดันที่มันเป็นถ้ำปะ ใช่ เรืองแสงนะไอ้ ใช่ ที่ผมบอกว่ามันเป็นถ้ำทางฟอร์เมอร์ปะ ใช่ เ
ไปแบงค์ไปสุดแมตช์เลยอ่ะมันจะไปมันแผนที่มันจะบอกให้ไปตรงไหนใช่ไหมคุณแบงค์จะไปเจอบอสแล้วพวก ตายแม่ตาย เฮ้ยใจเย็นเข้าใจความรู้สึกเลยผมก็ตายหลายรอบบ้างการถามมันตายเลย ที่มันเฮี้ยตรงที่แบบผ่านเกมยึดแม่10 ดาวเลยมาตายว่าบั๊กดำน้ำ บอสคุณแบงค์สู้กับบอสได้ยังอ่ะตอนนั้นไอ้บอสที่มันโดนขังเฮ้ยไม่เอา ยังดิ มันขึ้นเป็นรูปแผนที่ว่าให้ไปตามจุดใช่ไหมเขาดันไปเรื่อยใช่ไหม ใช่ ไปตามจุดคุณแบงค์เดี๋ยวคุณแบงค์ได้ควบคุมปั่นจะบอกว่าควบคุมปั่นตัวไหนใจเย็นๆผมว่าตายเหมือนกันวันนี้ที่เป็นเหนือร้อนด่ารัวๆเข้าดันนี่แหละดันที่3เนี่ยเป็นตัวมันเอฟอยู่ ก็ไม่ไหวแล้ว ใจเย็นผมตาย3-4 รอบคุณแบงค์ They're scanning for me. ดันแรกเลยว่ะมึงแรกเลยว่ะที่มันไปอ่ะ ใช่ ดันนั้นไม่เท่าไหร่คุณแบงค์โอ้คุณแบงค์ไปดันที่2คุณแบงค์เสียร้อยอย่างเงี้ยที่ขึ้นไปดันที่2มันเห็นว่าปืนเหรอไอ้สัสมึงเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆเดินไปแล้วมันเฮ้ยนั่นไงเย็ดแม่ติดขาซอกหินไอ้เหี้ยเกลียดเกมมุมกล้องนี้มากเลยแบงค์เวลาหันมุมกล้องมันหันแบบช้านะผมว่าช้าน่ะที่ผมปะแม่ก็จะหันแบบ These are helpful. Bitter, though. เฮ้ยเนี่ยควรตีไหนสัตว์มีหลบด้วยนะ Never know when I might need these. Sunfall. The Mad King drowned Summer Palace. A bulwark of Carja might against the howling Forbidden West. Thanks for the history lesson. But they have no idea what lies beneath. We will learn much from this, Aloy. That's what I'm hoping. โอ้ได้ปืนมาก็จะตายเหี้ย ไอ้เสือคือเอาไอ้เนี่ยผมยิงเอาปืนมายิงอ่ะโอ้โหโคตรมัน โคตรมันอะยิงจิ้วต้องยิงปืนมันพังก่อนคุณแบงค์ เอากระสุนเจาะหลอกก่อน กระสุนเจาะเกาะแล้วยิงปืนมันแสงสีฟ้าจิ้วโคตรมันอะ
แต่ปืนแม่งข้อเสียแม่งเดินช้าผมไม่ชอบ I've got all the best goods ผม here. ยกปืน ต้องอัพสกิลก่อนดิ มีเหรอ ใช่ป่ะสกิลเดินเร็วอ่ะ อ๋อผมมีผมไปแล้วแต่ผมก็ว่ามันยังช้าอยู่นะ นี่ขนาดเร็วแล้วนะเนี่ยไม่ใครรอดอ่ะ นี่ทำอะไรได้เยอะว่ะเกมนี้ชอบอ่ะเลยแม่งไม่มีทิ้งสุดเลยจบนี้เล่นก็พอแล้วได้ชุดเกาะในตำนานก็พอละเรื่อง The มาติด sun ตาม will เรื่องเกมอื่นได้ โอ้ยเสียงโอง Stay off my focus. พอผมเร็ว50ผมทำทุกอย่างได้ชุดที่ผมต้องการในเรื่องกำลังเล่นเกมมันติ อย่า Now we get to see if your attack on their focus network was entirely successful. แม่งไม่หาลงน้ำเลยทีนี้กู Success. Welcome to the Citadel, Aloy. I'll check back with you in a moment. In the meantime, circulate. Outlanders, if you want to hear about today's bounties, head for the throne room. You're not going to make any shards by standing out here. I'll take the shards, even if it means having a... Hey, we have nothing for you. Well... By the glory of the sun revealed. Behold, radiant Edaman, the one true Sun King, the light in shadow, whose will is light and whose light is law. I command Lucian Bahavas to speak in my behalf. ปูนเขาได้จริง By the will of radiant Edaman does the sun glare down mercilessly upon the traitor Uthid. ทำไมผมปัก To ตะ the ไคร้ไม่ได้ hunter อะ who brings his head to us shall go a bounty of 500 shards. More prisoners than royalty, don't you นี่ think? ยืนต่อหน้ามาแล้วอ่ะ Lovely hair. ต่อได้แล้วกูนึก You นึก and I ว่า need to chat deeply. สแกนไงนึกว่าสแกนไม่ได้นึกว่าบั๊กเอง Shadow side. บักน้อยมากเกมเนี้ยผมว่าเจอคุณแบงค์ดำน้ำอยู่แม่งขึ้นไม่ได้ We ติด both ข้อง know you kill for hire. Uthid is innocent. So come see me while there's still time to save him. So, the way in I spoke of is right behind you. You've got to be kidding. Not at all. You needn't worry about the Kestrels. They'll be too busy acting important to pay attention to you. First time in the Citadel. Gotta ทุก see ดัน the sun มันจะเหมือนกันหมดไหมหรือว่าต่างกัน But the Kestrels. ต่างกัน คุณแบงค์เจอบอสก่อนถ้าเจอบอสแล้วบอกผม Hardly. They're going to see me. You ยกเงี้ย underestimate นี่อี the กแล้ว ease of เดี๋ยว hiding ผมขอ the ปาดเขาก่อน balustrade. It's a short drop from there. ไอ้เนี่ยควรตีนอ่ะบินโทรไปโทรมากูลืมไปว่ามึงปืนนิ้ว The other side of the tower. Look for a vent. I see you've been here before. Obviously. นกเย็นยังแผลไป It's very important that you hear what I'm about to say. เนี่ยมึงจะบินก็บินมา I've shown you the way, ไอ้ฟาดควรตีน but this humble vent marks
marks a point of no return. Before you descend into the depths here, you should be fully committed, equipped, and focused. No distractions. If you have errands to run, do เหมือนผู้ them กำกับ first เกมคนนี้ or สุด hold ย your อด peace. อ่ะคุณก้าวเคยเล่นคิวโซน1 ถึง 3ใช่ไหม Is that clear? เคยแต่เล่นไม่จบ You'll เค tolerate ย what เล่ I น give ภาค you, 1 2 Silence. จบแต่ภาค I 3 didn't จ ask บ you along for the ride. ทำไมอ่ะ นี่ไงขายเพย์3ไปไงมันเล่นเพย์4แทน นี่แหละผู้กำกับคนเดียวกัน แต่ไอคิวโซนอะไรชาร์โดอะไรคิวโซนในเพย์4ไม่ใช่นะ ไม่ใช่คนละคน I've spent a โอ้ย lifetime ผมเป็น trying แฟน to เกม uncover คิว the โซน secrets of this world. ทำดีมากเขาทำเรื่องได้ดีมากอ่ะ How the old คิว ones โซนนี่ achieved แหละ such ภาคแรก marvels only to fall into silence and death. อ้าวตกเหวตายเย็ดเป็ด As year by year, คุณแบงค์ต้องคอยดูอ่ะเกมเนี้ย I hit walls I could not break, doors I could never reach. Until a Nora huntress marched out of the savage east. And voila, for her, all the deepest secrets of the earth were laid bare. I suspect you will have an easier time with this door than I did years ago. Hold for identiscan. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Malfunction. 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 You don't hear me laughing. แป๊บนึงนกบัสแม่งติดขอบ Elizabeth ขอบ Sobeck ขอบ here. ไม้เว้ย Requesting ยืนอยู่ access. นั้นดีให้ Access ยืน request สบาย acknowledged. Root command functions available. Do you wish to proceed? I do. Get me through this door. Analyzing. Primary access inoperable due to mechanical failure. Emergency venting procedure likely to circumvent blockage. Do you wish to proceed? Yes. Emergency venting authorized. I understand. So by now, Guess you can't have everything. that will draw attention. We won't have this place to ourselves for long now. We? Last I checked, I was the one risking my life down here. Yes, fine. Now will you please get moving? There's so much to learn in less time than I'd hoped. Welcome to Project Zero Dawn. Zero Dawn. We found it. Are you really so surprised? ไอ้เหี้ยมึงจะมาลุงอะไรนักหนาวะเอาไปแยกละ2 ดอกธนูคุณแบงค์ใส่ได้กี่ดอกแล้วตอนเนี้ยผมจะอัพเป็น3 ดอกแล้วเวลายิง3 ดอกแรงขึ้นมันจะแรงขึ้นเยอะเลยคุณแบงค์2 ดอกเปล่า Diagnostics detect 2 ดอกเปล่า failures. 2 ดอกนะ So, กด R หนึ่ง what's นะ this room? คิวธนูอ่ะแค่มันจะมี3 ดอกคุณแบงค์มีมากกว่านั้นสุดท้ายอ่ะเป็น3 ดอก อ๋อเหรอ เออ โอ้โหโหดจุง Please take a seat and wait for your name to be called. A selection of beverages and snacks are available. A smaller room. เอ้ยเรียกก็ตายแม่นกไอ้นกหนักผีเอ้ยแม่งกวนตีนว่ะไอ้สัตว์บินขึ้นแล้วก็บินลงแม่งเหี้ยขี้ตุ่นขี้ด่านี่ Full already. เออ นี่คือคุณก้าวไอ้เข้าทั้งหมด4 ดันหรือเปล่า เข้านี้ดัน2เข้า
เข้าไป2 ดันครับเหลืออีกประมาณ2-3 ดันนะ อ๋อถ้าเราเข้าปุ๊บมันจะดันห ถ้า นึ่ง คุณ มัน แบ ก็ งค์ จะ เข้าครบทุกดันครบอะคุณแบงค์จะควบคุมสัตว์ได้ทุกตัวเลยตอนนี้คุณแบงค์ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ใช่เหมือนกับถ้าเราเข้าดันหนึ่งมันก็จะเพิ่มควบคุมสัตว์มาไอสายพันธุ์หนึ่งอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ สายพันธุ์หนึ่งหรือว่า2 3ครับ3 สายพันธุ์ อ๋อ แต่ถ้าคุณแบงค์เข้าครบปุ๊บคุณแบงค์ควบคุมมันได้หมดทุกตัวเลยคือคุณแบงค์ไปกด3เนี่ยสะกดจิตมันให้มันทำร้ายคุณเองสบายคุณแบงค์ก็เดินผ่านแบบชิวๆอ่ะ อืมแต่นั่นไง ดูโทรศัพท์แป๊บ ครับ
proceed into viewing room 1 for an important message regarding the purpose of your visit. What was this place? A holographic theater. CD01 data intact. Initiating playback. Welcome to Project Zero Dawn. I am General Harris, Chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States of America. I'm sure you've heard the rumors. That Zero Dawn is a top-secret super-weapons program. The technological miracle that will save us from the Pharaoh Plague, if Operation Enduring Victory can hold off the robots long enough. The reason I'm sure you've heard the rumors is that I'm the one who spread them, and they are all lies. Zero Dawn is not a super-weapons program, and it will not save us. Nothing will save us. Here's why. By the time the glitch was noticed, it was already too late. Nothing could stop the Pharaoh Plague. Nothing can. Its robots will continue to replicate and devour the biosphere. Life on Earth will be destroyed. Our planet reduced to a barren sphere. Global extinction is inevitable. No matter how many we kill, the robots just keep exponentially making more. If we had their deactivation codes, we could shut them all down. The entire swarm. But since their cryptographic protocols use polyphasic entangled waveforms, cracking a code set would take half a century. At best, we've got 16 months. Not exactly what you'd call a survival option. The destruction of a biosphere is not the sort of apocalypse you can wait out in a fallout shelter or a space station. There will be no Earth left to reclaim. Just a lifeless, toxic rock with several million Pharaoh robots on it, hibernating, waiting for something to eat. This is the horrible truth behind the lies of Operation Enduring Victory. My lies. Lies designed to inspire millions of innocents to sacrifice themselves in battle. Why? One reason. To buy time for you and the work you will do here. Zero Day, the day that life on Earth ceases to exist, is coming fast. It cannot be stopped. The hope of Zero Dawn is that something new might come after. But I will leave it to Elizabeth Sobek to shine that thin ray of light into the darkness. Harris. มันไม่ยอมออกมา That doesn't make sense. Life on Earth didn't cease to exist. He said it could not be stopped. But it was. Somehow Elizabeth saved us. I've got to keep looking. Find out how she did it. Castrals. They got in. Through the vents. Let nothing stop you from learning the truth. Spread out! If it moves, kill it! What is this place? Tomb?มาแล้ว โอ้จะได้สู้กับบอสแล้วเย็ดแปด อะไรนะเกิดอะไรขึ้นฟินิกแบงค์ สู้กับบอส2 ตัวเลยเนี่ย นั่นแหละที่วันเดียวผมหัวร้อนเนี่ยแล้วต้องเจอบอสผมไม่แน่ใจนะคุณแบงค์ผมไปดัน2ก็ดันแรกคือผมเจอบอส2 ตัวดัน2ก็หนักกว่าอีกคุณแบงค์จะเจอตัวใหญ่อีกไปดัน3ผมว่าน่าจะมีบอสประมาณ3 ตัวเที่ยวผมว่าคุณแบงค์ดูยังว่ามันแพ้อะไรอ่ะไอ้บอสตัวแรกมันโดนขังไว้ในกรงใช่ปะล่ะโอ้แล้วเย็ดแม่หยิบปืนมึงจะช้าไปไหนอ่ะเจอบอสตัวอะไรบอกผมดิ ไอเสือกับจระเข้
เดียวอันนั้นมัน1,200นะใช่อัน2ไงอ๋อดันแรกคุณแบงค์ข้างแล้วใช่ไหมดันแรกยังไม่ได้มาไงไม่รู้เข้ามา2เฉยเลยเนี่ยเดี๋ยวบอกดันแรกว่ะดันแรกไอ้แผนที่แรกเลยผมไม่ได้เข้าไงมา2เลยเดี๋ยวบอกดันแรกอยู่ตรงไหนนี่มา2เลยเนาะดันแรกผมจะบอกว่าเด็กๆแบงค์นี่กระจอกไม่เท่าไหร่โอ้มาเจอไอ้เจ๊เหมือนผมแล้วที่ผมหัวร้อนเจอตรงนี้แหละที่คุณแบงค์เป็นอ่ะเชื่อผมอย่างผมตายประมาณ4 รอบอ่ะดันนั้นอ่ะไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยมึงจะลุมทั้งที่แล้วแม่กระโดดสูงเอาไอ้เย็ดแม่ไม่คือถ้าหยิบปืนโอเคแต่นี่มึงจะหยิบปืนช้าไปไหนเนี่ยแล้วแม่งเกลียดไอ้เจ้าเคมันก็กระโดดเอาใช่ไหมคุณแบงค์โหดว่ะแม่งโหดกว่าผมเยอะเลยแม่งเพราะละเวลอะไรนะมาดัน2ผมตาย4 รอบคิดดูคุณแบงค์ผมมีวิธีตู้ยิงกับดักเอาไว้อะกับดักยิงตัวมันอะให้มันนอนลง2 ตัว1แล้วคุณก็เก็บไอ้นั้นก่อนวิธีผมทำเนี่ยนึกว่าอยู่ที่สูงจะได้เปรียบแม่งพอปล่อยถึงแม่งลงมาใช่ Not just Texas Bubble serious, Pentecostal serious. Favorite chapter? Revelations. Now, I didn't always understand her on account of all that speaking in tongues and such, but she did use her words. There was always end times this and the lake of fire that on account of sinful lifestyles. Speaking of which, mind if I smoke a tobacco cigarette? Sorry, darling. My taste run classic. Compliments your team tracked me down. Been a price on my head 18 months now. Sterling Malky was me, don't mind admitting. Been plenty of snakesters chasing the bounty too. But I kept the zigging to their zag. คุณแบงค์ดูไอ้เคมันแพ้ละไอ้เคมันแพ้มันปล่อยน้ำแข็งใช่ไหมเคPriority snatch and grab. Always suspected she had a little thing for me. Hey, คุณแบงค์ได้ปืนไอ้ห่านั่นเนี่ยแล้วก็มายิงรัวๆตาย2 ตัวเลยคุณแบงค์ blood coffee, แต่คุณแบงค์ต้องใช้ปืนตัวใดตัวหนึ่งก่อนตายแล้วก็ตายเลยคุณแบงค์ให้โกรธPreviously worked for Faro Automated Systems. On the giant line self-replication routines. I came here thinking this was a rendition. ตายสัตว์ตายสิมึง About time. พอนั่นปุ๊บคุณแบงค์มันจะเห็นไอ้ตรงกลางที่มันเปิดโป่งนะแบงค์กด3 No, I just. มีให้กด3 เหลี่ยมใช่ไหมกด3 เหลี่ยมไปนั่นคือแบบเราไปควบคุมสมองสัตว์ได้แล้วกด3 เหลี่ยมว่าเราควบคุมตัวไหนกดอย่างเดี๋ยวเก็บของแป๊บฟาร์มก่อนไม่คงไม่มีตัวที่3โผล่มานะไม่มีมี2 ตัวแบงค์โผล่เฮ้ยน้องเดียวพลาดเลยอ่ะไม่เก่งกว่าไม่หัวร้อนก็ผมเอาไอ้ธนูเกาะยิงให้ปืนล่วงอ่ะแล้วก็หยิบปืนแม่งมายิงที่ผมตายผมว่าธนูเกาะยิงเหมือนกันแต่คือผมโดนกระโดดทุบไงแล้วที่มันแคบด้วยไงผมคือติ๊กผมก็คือพอเหมือนกับปืนตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมจะวิ่งไปอีกฟากนึงเลยแล้วก็ล่อให้มันมาแล้วก็ยิงไอ้เนี่ยวางกับดักแล้วก็ยิงปืนในเกาะมันจะสตันแล้วผมก็วิ่งมาเก็บปืนแม่งเราอัดโคตรมันเลยพอได้ปืนที่นั่นเหมือนตัวเองเหมือนแลมโบ้เลยแล้วตอนนี้ทำอย่างที่ผมบอกอย่างเนี้ยโอ้เนี่ยขอ3 เหลี่ยมแล้วโอ้อะไรก็ไม่รู้มันจะขึ้นว่าพวกคุมฟัดตัวไหนฮะขึ้นเฉพาะ3 ตัวนะคุณแบงค์พวกได้ตัวไหนถ้าตัวอื่นไม่ได้ไหนอะมันไม่เห็นบอกอะไรเลยอะบอกดิมันเป็นลูกตัดบอกเลย
It would need a true AI, fully capable of making the trillions of decisions necessary to 5 ตัว reconstitute the อ๋อมี biosphere. An immortal guardian. โอ้มีเยอะเว้ย To the reflourishing of life. มีตัวอะไรบ้างคุณแบงค์ต้องจำนะ ไม่ใช่ผีผ่าไปกดสามเหลี่ยมม่วงๆเลยขึ้นนะ แล้วผมจะจำได้ไงแม่งมันขึ้นมาแป๊บเดียวอ่ะ You will need to be surrounded and empowered ถ้าจำไม่ผิดดันสองรู้ว่าควบคุมตัวอะไรบ้างจำได้อยู่ดูแผนที่แป๊บตอนนี้คุณแบงค์ควบคุมอันนี้ได้กระทิงได้แล้วก็ไอตัวกวางเรนเดียร์ได้ตัวกวางที่มีเขาอะที่เราเจอด่านแรกอะไอเคได้ขึ้นว่าไอเคปะไม่มันเร็วมากเลยอ่ะอยากรู้ว่าดันแรกอยู่ตรงไหน The beauty of a fully automated เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมออกก่อน is that it can build itself. Now, over the days to come, you'll learn how all these functions, all these pieces that you'll be working on, ปั fit กธง together. ไว้ให้ดันแรกคุณแบงค์ข้าม How มา we'll ได้ race เลย the เนี่ย clock to แรก execute our harvest initiatives, write the software, build the tech and the facilities. ครับผมก็บอกแล้วไงผมนึกไอ้นี่ไงไม่เล่นในเรื่องหลักก่อนไง มันเป็นเควสนะคุณแบงค์ที่แบงค์ข้ามมามันเป็นเควสหลักเลยนะ หรอ And build the transmission arrays to broadcast them. ลงตามเนี้ยเดี๋ยวผมส่งให้ดู How Gaia will not just build, but imagine any conceivable robot it needs to do its work across centuries. From detoxifying the Earth's ravaged atmosphere and poisoned seas, to the regreening of the Earth from cryopreserved seed stalks, to rewilding the Earth with animal life, and then, when all that is done, how a new generation of human beings, spawned at cradle facilities around the globe, will partake of Apollo, the vast archive of human knowledge and cultural achievement from which they will learn of us, our world. 15 แล้ววะ How not to repeat our mistakes. It's not an impossible dream. มันน่าจะมีบอกนะว่าแบบเรากดเข้าไปดูอ่ะจะมีไหม We can't stop life from ending. ดูยังไง เรากดเข้าไปดูว่าเราคุมสัตว์อะไรได้บ้างแล้วอ่ะตอนนี้อะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพอมันขึ้นมาผมก็จำอ่ะใช้สมองจำเอาเนี่ยผมส่งไปละดันแรกที่ผมปักธงเอาไว้นะไหนนะเดี๋ยวนะ The whole Earth destroyed, but then ที่ผมปักธงเอาไว้อ่ะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะ By a machine of creation ดันแรกง่ายมากคุณแม่เดี๋ยวผมจะไปดัน3เนี่ย เดี๋ยวไปดันแรกเลยงั้นนะแม่ง If it was part รู้ of ใช่ไหมอยู่ตรง Gaia, ไหน how did it end up in the wreckage of a pharaoh robot? Why does it want to kill me? เจอไหมเจอในแผนที่คุณแบงค์ไหม Apollo, เดี๋ยวนะ the archive of knowledge. What happened to that? เนี่ยพอแล้วเดี๋ยวนั้นเราออกไงวะเนี่ย มันคุณแบงค์กด3เหลี่ยมมันก็ขึ้นมันจะขึ้นเป็นลิฟต์ขึ้นมาเลยออกมาแล้วคุณแบงค์จะเสียเวลาเดินย้อนกลับไปอ่ะขึ้นลิฟต์พอข้ามมันเสร็จมันจะมีลิฟต์ขึ้นพอเราควบคุมสมองตัดได้ใช่ไหมแบบแอนโปรแกรมได้ใช่ไหมIt is to me. Dr. Sobek, Margot, they were smart to get out of Pharaoh when they did, but not one of us took it as a warning sign. It just told ourselves that we're cut out for the BTRI cabals. That's the better than rapid innovation. เจอไม่ดันที่ผมบอกอ่ะ Better at competing, better than the next guy, a better killing machine. It's just amazing how a century and a half of science fiction did nothing to swerve our species from the path of doom. I mean, I'm done with that life. I mean, I will work hard, twice as hard to earn this, but for my family to have a place in theไปดัน2เลย I never thought I ตอนแรกไม่ได้กะว่าเข้าดันหรอกเพียงกำลังทำเควสอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆมันจะพอสแกนแล้วมันแบบขึ้นเป็นจุดๆวงกลมอ่ะผมก็ไปเรื่อยๆทำไมลงถ้ำเรื่อยๆอะไรวะเนี่ยลงถ้ำเรื่อยๆ
แบกแหวนสีดิบโหดที่ผาย ลงถ้ำเรื่อยๆอะไรลงมันแม่คือแบกเวล15ไปลงดันไอ้3เนี่ยครับไอ้ดันควบคุมสัตว์อ่ะไปดัน2อ่ะแล้วแม่งรอบเดียวผ่านนะผมได้ตายแล้ว3 รอบ อ้าว Is he to make sure I behave this time? Security, for your protection. Would you like to discuss how you're feeling? Sure. I'll tell you. Surprised. No, flabbergasted. Like my own man would say, flabbergasted. That vein pumping in his forehead. I thought... Intruder! Get her! Over here! Don't die now. Let this deliver. Now this thing is dangerous. Let this bring me... Is there another route? I've done this before. Just need my focus. Here we go. Another one of these. Need to find the right configuration. There's a part missing. Maybe there's a storage area nearby. Hey, I'm done with Brett's incompetence, okay? Somehow, he managed to install an H-emitter node backwards. Everything's in reverse. I don't get paid to clean up Brett's messes. If you want it fixed, send him up to storage for a new emitter, not me. Parker out.
Done. I should check the door nearby. This'll do. Found one. Looks intact. That should do the trick. Now let's get that door open.
that did it. Door should have power. Now to see what lies beyond it. Now, those lame FBI black hats. Eclipse. They're here. Avoid contact. Lines look good. Gaia. It's up there. Second floor. Can you reach it? So much for avoiding contact. Fear the power! No mercy. Saving these for the trail.
Or not. Elevators non-operational. Stairs still collapsed. Keep looking! Can't find it. Room's clear. For a moment, anyway. But get moving. You have to find Gaia. Forget about traveling light. Hello, I'm Margot Shen, and this is Hephaestus. As the name might tip you off, this is going to be the subordinate function that Gaia will use to make lots and lots of robots. Her personal forge. Except, it's not that simple. So you probably noticed that only about a third of you are robotics engineers. The rest, experts in machine cognition, virtual heuristics, that stuff. Well, that's because we aren't going to be the ones designing and building robots. The last thing we want is to burden Gaia with a bunch of outmoded 21st century designs. Waste of time. Our purpose is to empower Gaia to build the robots, and not just build, imagine, from scratch. Any robot she needs for any conceivable purpose, designed and fabricated at a snap of a finger. Hers. Her finger. So, Hephaestus isn't really the forge. It's more like the knowledge of craft and ingenuity of a mastersmith to wield the hammer. Encoded as software. Virtual creativity made real. Gaia's already learning. In simulation, she's doing some very creative things with fractal assembly and animal morphologies. Her designs aren't about to win the Liam Prize anytime soon, but hey, everyone has to start somewhere. So, yes, time to get started. Let's do this. I don't get it. Which part? It's a little technical at places. If Gaia was designed to save life, why would the robots it makes attack people? Perhaps it loves some forms of life more than others. The derangement. The machines weren't always so angry. True.
Mostly they were docile until 10, 15 years ago. For years, Hephaestus has been forcing cauldrons to make aggressive machines. I've seen it myself, in the cauldrons. Stalkers, Ravagers, a Thunderjaw. How could it do that? And why? Why indeed? Hello, I'm Margot Shen, and this is Hephaestus. As the name might tip you off, this is going to be the subordinate function that Gaia will use to make lots and lots of robots. Her personal forge. Except, it's not that simple. You probably noticed that only about a third of you are robotics engineers. The rest, experts in machine cognition, virtual heuristics, that stuff. Well, that's because we aren't going to be the ones designing and building robots. The last thing we want is to burden Gaia with a bunch of outmoded 21st century designs. Waste of time. Our purpose is to empower Gaia to build the robots, and not just build, imagine, from scratch. Any robot she needs for any conceivable purpose, designed and fabricated at a snap of a finger. Hers. Her finger. So, Hephaestus isn't really the forge. It's more like the knowledge of craft and ingenuity of a mastersmith to wield the hammer. Encoded as software. Virtual creativity made real. Gaia's already learning. In simulation, she's doing some very creative things with fractal assembly and animal morphologies. Her designs aren't about to win the Liam Prize anytime soon, but hey, everyone has to start somewhere. So, yes, time to get started. Let's do this. These will keep. I think this is it. Elizabeth Sobek's office. More Eclipse. Careful now. Welcome to Apollo, the collective memory of the human species and the wellspring of knowledge for future generations. I am Samina Ebaji. Until recently, I was director of the International Collective Memory Institute in New Tehran. As a heritage professional, I devoted my career to the preservation of human knowledge, creative endeavor, and cultural achievement. Apollo is, therefore, the ultimate embodiment of a lifelong passion, albeit under the very worst circumstances imaginable. The challenges before us are immense. Specifically, we will have to design and implement 4 major initiatives simultaneously. First, the construction of data repositories in cradle facilities around the world ensuring redundancy. Second, the collection and processing of a projected 180 million discrete data entries, 42 zettabytes of data in Mandarin, English, Spanish, and Arabic. Third, the transferal and encoding of all that data onto DNA encapsulated in synthetic fossils.
The only medium capacious and durable enough to safeguard it without degradation for the centuries to come. And last, but not least, the development of the holographic interface and gamified curricula, by which future humans will commune with Apollo, progressively unlocking heuristic learning modules, leveling up their knowledge and skills they will need to take control of the terraforming system. That is the future towards which all of our efforts will be directed. Not just the preservation of the past, but the seed for the flourishing of a new tree of knowledge. Welcome, and let us begin. body is that? Haven't you got anything better to do? All of this lost. The ancients' greatest gift to us. Greatest? How about the fact we exist at all? To abide in ignorance is a curse, Aloy. You of all people should know that. Okay. That's the last of them. Alone once more.
in what should have been a cave of wonders. Welcome to Hades, Zero Dawn's extinction failsafe protocol, the ultimate killer app. Now, I know what you're thinking. The purpose of Gaia is to resurrect life. So why give her a subordinate function, only purpose of which is to wipe out life all over again? I mean, what? Just plumb crazy, ain't it? Well, no, it isn't. Reconstituting a biosphere? That's a tall order. Tech smart as Gaia may be, odds are she won't get it right the first time. I mean, imagine you're Gaia, 200 years from now, and this new biosphere growing, it's all gone wrong. Alkalines are skyrocketing, coniferous forests eroding under the lash of superstorms that would have drowned Noah. It's chaos, spinning top that won't stop wobbling. Now what are you gonna do? Release phase 1 organisms into that hot mess? Hope their CO2 and methane can balance out what you got started? Hell no. What you're gonna do, Gaia, is step aside while Hades takes over and does what you're just too darn nurturing and life-loving to do, which is burn that misbegotten mess of a biosphere to the ground so Gaia can start over. Okay, not burn, more like reverse terraforming operations and suffocate it. But you get the idea. Hades takes the biosphere back to zero. Square one, blank slate. And then, only then, does it hand the steering wheel back to Gaia and say, try again, old girl. And better this time, or we'll have to do this again. That's Hades. It's pretty badass when you think about it. Extinction on demand. Death on speed dial. All for the greater good, of course, but still, kind of metal. So welcome to Hades. Welcome to the void. Okay, so if that's the original purpose of Hades, why does it want me extinct? We need more data. And how does it end up in the wreckage of a Pharaoh Titan, getting worshipped by the Eclipse like some kind of god? I'm learning as you are, Aloy. Keep searching. Looks like the only way onwards. Welcome to Eleuthia, the crown and king of Gaia's subordinate functions. For it is by Eleuthia that the human race will continue to exist. I am Patrick Brochard-Klein, the Alpha in charge of this program. Now let one thing be perfectly clear from the outset. Eleuthia is not a genetic engineering project. Our goal is to preserve the human genome, not alter it. A snapshot of human genetic diversity, literally frozen in time. The genetic quintessence of our species, unmodified. Under my watch, our activities and initiatives will comply with the 2034 clone provisions and the 2048 Rally Accords. Now that may seem a quaint, even trivial concern to you in light of present circumstances, but as one of the authors of the Accords, it is far from trivial to me.
The practical challenges before us are staggering in scope and complexity, but not insurmountable. No. Global collation and provisional storage of zygotes, perfection of exogenic technologies, design and perfection of servitors, to provide nurture and inculcation during early child development. All of these program components must and will proceed in tandem. To say nothing of the breakneck construction of cradle facilities at sites around the world. So, si vous êtes prêts, let us begin. Are these what I think they are? Artificial wombs. Machines to spawn a new generation of human beings. Cradle facilities. Elizabeth said a new generation of humans would be spawned inside such places. She did. Oh, Mother Mountain. It was one of them? There's only one way to be sure. The hatch wouldn't open. Something about a corrupted Alpha registry. I need to search Elizabeth's office. Would benefit from antilopinae morphologies, though caprid forms show superior load-bearing capability. You're a quick study, Gaia. Dr. Sobek, as I have conducted this comparative analysis of mammalian morphologies, I've gathered extensive data on the quaternary extinction event. Oh? And your assessment? Gaia? Logically speaking, the extinction was a natural consequence. And yet, I find the loss of megafaunal species unaccountably sad. That they passed forever into oblivion causes me to experience a grief that is difficult to describe. Am I malfunctioning? No, Gaia, you're not. This is good. It's very good. Pure logic won't cut it, Ted. To pull this off, Gaia's going to need to have some skin in the game. It has to care. What if it runs amok? Have we learned nothing from our mistakes? Your mistakes, I think you mean? All I'm saying is give it a kill switch. She was just born, Ted. I'm not gonna put a gun to her head while she's still in the cradle. You talk like it's a child. What if it becomes a monster? Elizabeth, may I speak outside protocol? Of course, Gaia, go on. I'm sorry to contradict you, but Mr. Farrow's argument is sound. At this point, the development of my psyche is not entirely predictable. To ensure preservation of life, a hardwired override is, I believe, a necessary safeguard. There. Satisfied, Ted? Jeez, Liz, just do what it says.
Got too much already. The Alpha Registry master file. Intact? Yeah. No signs of corruption. Then what are you waiting for? Copy the file. With this, I can restore the registry at the hatch inside Allmother. Open it. Go inside. And grasp the secrets within. Where I was born. Maybe who gave birth to me. Who? Are you really so naive? There will be no who waiting for you there, Aloy. Whatever birthed you into the world was a what, not a who. You bastard. Oh no, I had a legitimate birth. It's you, Aloy, who are the creation of a machine. But what kind of machine and why? Why were you created? Eclipse. You need to get out of there. What you found is too valuable. You're too valuable. Still alive. Good. I have a more suitable death in mind for you, child. My entire life, I've always known one thing with prophetic certainty. That I was destined for glory as a great champion of the sun. Even when Jiran was murdered, even when Meridian fell, I never doubted my destiny. Until you came along. When I heard that you had survived, a doubt took root in my mind. As sure as the sun rises and falls each day, those I am bade to kill die. And yet I failed. How? Why? With each dig site you attacked, each loyal soldier you killed, this pestering doubt grew. I kept thinking of the moment my knife pierced your throat. One twist, a simple tug of the blade, and you would have bled out. In slaughter, I am a practiced hand. So why hesitate? Why fail my destined purpose? See that scar on your cheek? You didn't get to finish. Yes, I remember. He fought well. His name was Rost, and he was a better man. The better man is the one who doesn't end up with his guts steaming on. No, it wasn't him. But I didn't. It was only when I captured you, down, that I finally glimpsed the sun's... You were meant to survive that day on the mountain. Meant to interfere at dig sites and kill my men. Conversely, I was meant to cap everything as it was meant to be. You're an idiot. A dangerous idiot, but an idiot. All this talk of destiny and fate. I'm sure Hades speaks the same language, doesn't he? You're being played for a fool. Hades is an ancient machine, not the buried shadow of Karja myth. It doesn't care about Meridian. It wants to kill everything and everyone. And you are its dutiful slave. I serve not the buried shadow, but the sun in shadow. All halves of nature joined to one cause. Shadow to sun, dark to light. Do you really not hear how ridiculous that sounds?
You've gone from serving an insane homicidal Sun King to an insane homicidal machine. You're moving down in the world, not up. I'll remember those words as I watch your corpse burn. You fail to grasp the point. As surely as you've been conquered, and with certainty of belief, comes unstoppable force. Then get this cage and put your faith to the test. See if things... The circle has closed. Every element is in its proper place. The errant beast, now caged, will serve her true purpose. Oh, speaking of sacrifice, I forgot to tell you. After you crashed the Eclipse network, I sent messengers into the east to rally the forces there and mount an invasion of the sacred land. I ordered every Nora killed. I was hoping to catch you there, but alas, it all seems... The Nora have no part to play in this. Soon, they'll have no part to play in anything. In any case, I couldn't recall the order even if, thanks to your destruction of the network, you not only doomed yourself, but an entire tribe. Do your focus. Such a powerful device, isn't it? And yet, so fragile. Karja faithful, rejoice! Our years in shadow are over. A new dawn trembles on the horizon. A new day soon to break. And when it does, the false Sun King will be dead, and Holy Meridian ours once more. In this, I have become an instrument of prophecy. All halves of nature join to one cause. Shadow to sun, light to dark, night to day. Behold! Hold your seats! Can you not see the proof of the sun's blessing before your eyes? How else proud in broad light of day? Were they not approved by the sun and joined to our cause? Many years ago, to consecrate this great ring, the Radiant Turon ordered many faithless, crushed beneath the hooves of the behemoth. Mighty is the behemoth in the eyes of the sun, but it is mightier still, infused with the power of shadow. Let this one, who schemed and slithered, be the first to die! Let her be the first of thousands! Weapons are up on the platform. There's no way out of this room. Maybe I could use its strength against it. Gotta get out of the way. On the way.
love to take a behemoth's charge either. He's charging. That did it. One more pillar and that platform will come down. And my weapon's with it. He's coming. It's down. Sides of its head. They've got something to do with these lift attacks. That canister on its belly looks important. Freeze canister on its head. Cryo arrow should set it off. Guess who got her weapons back? Now you're just a big, dumb target. Come and get it! That canister on its belly looks important. Oh! Those components on the sides of its head, they've got something to do with its lift attacks. Maybe those carcasses have parts I can use.
Gotta check the machine carcasses. They might have parts. Running low on ammunition. Gotta check the machine carcasses. They might have parts. Maybe those carcasses have parts I can use. Silence! Shadows, kill her! Kill her! Why leave it to them? Come get me yourself! So you're here. Really here. You risked your life. Of course I did. If you'd been killed, the Nora's sacred mountain would never have given up its secrets. Too bad you wasted your time, then. Helis destroyed my focus. And the Alpha Registry with it. Not at all. The whole time I've been monitoring your focus, I've duplicated every data file you scanned. Installing that data to a new focus was trivially easy. Happy birthday, Isaac. Daddy sure does love his little big man. You're really good at making it impossible to like you, Silence. But I guess I need this. It's time to see where you were born. Maybe you'll even learn why. Yeah. Meet the machine that birthed me into this world. Isn't that how you put it? I'll be off. Wait. Yes? Helis recognized you back in the Sun Ring. You told me that you'd assisted the Eclipse. Not that you knew the man who killed who almost killed me. So now you know. The man is a serious threat. So let's do all we can to make sure that he and Hades don't succeed. Right.
How did you track my location when I wasn't wearing a focus? Really, Aloy? It doesn't take a genius to surmise that Helis would throw you into the sun ring at high noon. I wore out 2 striders getting here in time, but I did. Now be on your way. Since when can you override machines? Ever since you discovered the technique. I had to destroy a corruptor to obtain the necessary parts, of course. But your example showed me how to do that as well. Yet another benefit of, truth be told, the underlying logic of the technique isn't so different from rites practiced by Banuk shaman, though of course, far more advanced. Great. I'll be on my way. To make matters worse, Helis ordered an Eclipse detachment to attack the Nora Sacred Land. The tribe's already weak. They won't stand a chance. You should come with me. Well, absolutely not. I have preparations to make elsewhere. What kind of... Why do I bother asking? You're not gonna tell me. When the time is right, I'll be in touch. I'll contact you later. In the meantime, should you need to return to Shadow Karja territory, I brought armor to conceal your identity. You think of everything, don't you? One of us has to. Aloy, when you were recovering the Alpha Registry down in the Zero Dawn bunker, I was needlessly cruel. For your sake, I hope there is someone waiting there for you inside the mountain. Not a what, but a who. Yeah!
เพื่อนบอกมาก็ตามเขาหน่อยนั่งกินเหล้าแล้วมันโชว์ไงฮัลโหลฮัลโหลครับคุณนะครับผมกำลังจะหยุดเล่นไอ้สำหรับวันนี้ละถึงไหนแล้วคุณนะโอ้บอกไม่ได้เดี๋ยวสปอยโอเคก็คือเมื่อกี้น้องจ๊อบถามผมก็บอกไปหมดแล้วว่าว่าคุณก้าวไม่มีอะไรแค่กลัวเมียแค่นั้นเองอะไรเงี้ยอุ้ยจ้าโอ้โหขายอะไรเขาบอกต่อหน้าเนี่ยมีอะไรปิดบังอยู่แล้วโอ้ผมเล่นมันมากเลยตอนนี้เลเวล3ละอุ้ยมันจริงแบบนี่ผมลงดันแล้วมันดีอ่ะนี่ผมเล่นเรื่องคุณอาร์คแบบไอ้ที่ว่าไอ้นี่นะไอ้เคสที่ว่าไอ้เคสลงดันอ่ะโอ้โหหนุกว่ะยังไม่ได้ลงเลยอ่ะแต่ผมเล่นเรื่องก่อนค่อยลงแต่ถ้าลงคุณนะเป็นไงน้องบอมอันเซนไหมถึงกับสำลักอะไรอันเซนวะเมื่อกี้เราอยู่ในห้องครัวได้ยินอะไรจังไรเนี่ยแหมเรื่องจังไรแล้วหูดีใช่ไหมผมคุยโทรศัพท์ตรงในห้องครัวไงคุณแบงค์แล้วผมเปิดลำโพงทีวีไว้ได้ยินทุกคนพูดอะไรอ่ะแต่ผมได้ยินเสียงเราบอกเหมือนแบบหัวเราะอะไรที่แบบจังไรอ่ะจะเห็นน้ำมองน้องอย่าหลุดน้ำมองเก็บอาการหน่อยเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ต้องมองอะไรทุกอย่างเลยแบบอะไรอันเป็นอะไรทุกอย่างเลยก็คือเจนิโฟโรเลนน่ะมันโดนแฮกเกอร์คุณนะจากไม่เจนิเฟอร์โรเลนน่ะเห็นหมดเลยไม่ทั้งหีทั้งนมไม่อันเซนเลยคุณนัทอ๋อมันนานแล้วนี่เคยเห็นแล้วเคยเจอแล้วโอ้โหเห็นหน้าเงียบๆแม่งฟาดเรียบดีกว่าโอ้โหสกาเลตโจฮันสันสกาเลตก็หลุดมาเห็นหัวนมอย่างเดียวอ๋อเหรอก็สกาเลตไงสกาเลตไงสกาเลตโจวินสันโจฮันสันโจฮันสันเลยได้โอ้โหคุณอาร์ตไม่น่าเลยอะไรเหรอแค่น้องบอมหัวเราก็รู้ว่าต้องมีอะไรสั่งปกติน้องบอมจะไม่หัวเราะอะไรง่ายโอเคแม่งได้ยินร้านของขวดอันเซนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรรันเซนวะอยากรู้เดินมาหน้าที่ฮะ